Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mukose mukose olo mwachilile mwefiko imwe munyera mu town munyera mumpoto, as we stand with the Honorable Gary Nkombo. Mukose mwalichilile mwefiko, eh? How you should improve iyena ni lesson bami teaching ni so that you learn from it. Mukose efiko filya mwachitile mu town, mulechita okusundila mu town upo wapita paliponse palenunka. Ah, this is good. This is for the best. Mweba vendors apolo mwambi okudidida ba opposition atamilandireko when you voted them out. Olo boma nala ndafye bwino naba michita fye bwino, eh? Accept if you are michitikira because you chose that path. Nama leaders ba para bena boma ni lusambo tema leaders yao. Abena boma ni lusambo tema leaders. Ane opposition kuti watuma phone pa radio ati mwachita bwino kubatamfya amavenda barera mfye mu town opposition. Awo mwandini abantu barechula nowe chi opposition, opposition utumira no Gary Nkombo wachita bwino ifi abupuba. Awo Gary Nkombo arebombesha sana Gary Nkombo. Awo mfyashi he has done the right thing. I know we are behind him, we will support him. Awe, big man. Eh? Alebomba bwino sana ngefine mwalanda. Noma dawa ba shifethi. Eh, shife. Analila sana nakalipo bubi sana. Eh, fi opposition musifire landira kwa bantu ndaba basana naye nti ah, bashifethi mulelanda shani abashifethi. Hmm? Bachilanda paraba Honorable Gary Nkombo. You remember when I wanted, and I like the way he speaks, when I wanted to chase the cadres, the president said, hold on, hold on, hold on. Do consultative, when you consult. Hmm? And we've consulted the church, the Shani, the Shani, even the former minister for Lusaka province. We've consulted most stakeholders. Ah, Nalanda with Nkombo. Ah, bad that. Mm. Hello, boss Nkombo. Ah, alikwata voice isuma sana. Mm, alikwata voice. Isuma sana voice. Mm. Yangu no parliament para yama para kwa ya election bakamba. Charo chari tota zone. Nkombo alikana. No, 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 no. Ah, hola ipo. Our last. Bena teti bapishemo bwangu pantu balala panaka. Balya bwino, balya amatiboni. Balela bakuti barabena abantu bo barechusha. Eba bapishe pa kuti babe pa mpando pale. Mwamona? Politics kuroresha ku bantu abarechura. Ngombo kuraloresha abantu abawina aba. Ine ndekwanisha kwikatenda na mukwatenda lama. Think about those abamayo baraba kwete mbalala pa mutwe. Think about uda sister wenu kwete amenshi pa mutwe. Mwanjita disappoint ba mdala imwe. Mwale pita mu town mulenunka. Boasting ya bupubeyo. Boasting ya bupuba. How many lives abale chura? Banamayo abalecula mu street, abaleshitisha mu street, this time tabakwete fyakulya balya. Bati imwe mwe bantu tamwishiwe ifyo mulelanda. Fimwe fintu nga tamukwete fyakulanda, mwaikala zi. Ero opposition leader Bowman Lusambo aleyasamuna nakanwa ati no Gary Nkombo wachita bwino kutamfya abantu. How many lives abalecula right now? Awo kwena na baminisita balanda balebepisha apo ninshi abantu baleshautila ishina lya balungu Ati the vendors. And so, I'm sympathizing with them. Bushe uleumfwa program ya bagari na bena balanda ati awe they were shouting the name of ECL, they want ECL. Teine awe bantu John, teine awe John. And you know what I did? Na baminista balanda apa teine awe mwacho wantu washibuka shani. My name is Selina Lungu from Kabanana. I am here to tell you MPs, ministers, whatever we feel this time that you are big because of our vote. Aha, here they come. And apa sitikudifendani kena ni kuvota muzatenga macockroach ali munyumba mwanu na nsanya na bana banu kena mwikeko nzeru kubala bana mu magirlfriend yanu kuti 2026 ero mubakulise fast bana abo na babe babale mazukuru bakakuvotereni kene ndrama mukudya mweka. Apa sitikudifendani. Mwabaona ba PF baragwirizana nchifukwa chakuti bachosa ndalama imwe mutana kene nakamba muzatenga macockroach. Selina Lungu, IPS Vice Chair Red Selina Blanche, Ward 27 Kabanana. If you want to follow me, hey, ma MP mose ba UPND muzakavoterewa na macockroach. Ala muma politics kwalibanga mwayingira mu buteko kulaba sana asekesha omupashi, so imwe bonse apa mulesekesha omupashi, you are one of them. Mulechitasekesha omupashi ama statement nakale naliyomfwa apa na ba PF ifyo balilanda ifyo fine bali kwisa imwe nga namwingira mu boma ichishereko mufule mwaishiba till next time kumfuma. Once you are in government, you are supposed to go out. That is a definite thing. Abashingalandapo ifyakufuma ni bali abashilayingira. Once you are voted in, for you to sustain that, you need to do certain things ifyo tamulechita imwe. Natufika kale natwanshika kale nintantikwepo ichi loleleni. You are wishing for an opposition, you get it. Elo chimbi nacho nga mwakonka sana fwe bakosa nifwe fwe ma members fwe balanda ati PF fya chabe chabe nga mwalolesha ama leaders besu abali kuntanshi babomba na ba PF nga mwalolesha aba bakuntanshi abengi babikako ba PF, then why tupontela ati PF fya chabe chabe? Because aba banga ba chabe chabe ama leaders besu nga tabababonse imitwe twalichinja nangwishina twalichinja, but abantu baba kuntanshi bamo bete mwalasanga abali mukuputaula amapanga ni ba PF, abali mu stations ni ba PF. So bukankala nshi ukuchinja obuteko tapali ubukankala abo balelya nabo ni ba PF. Ifo tulechula tulenya menshi batu ba PF balesekelamo na ba UPND pamo ama leaders wesu abo twebele ati tutungirire ifwe nivo twashala tulechula ilelo nga kulicha isa alaye ba PF bwangu bwangu bapitira bapitapita bakwata imwe kula chula fye mashi nafye kwenda fye notuma pepala tapai necho tulechita. So me, I'm very very frustrated and very very disappointed with our leaders. Otherwise ifite twachatekere. Ba 5 muli shani? Mwabomba shani? Ba UPND, ba UPND, sungeniko abantu benu abamivotele. Ba UPND fyo mulechitata filewama. Kuno umulumendo alifwa lelo akumanya 1 week panshi. Twashikile last week pa Wednesday. Onse balimwishiba alelungisha utulimba nama TV pa Modern Market. Ishina lyakwe ni Ben Simbaya, elo ali very influential. But ichachitike chalimpesha amano, ali ni tenant wandi pano. But ifyo naikele nankwe tetutila ati ni tenant wandi, umuchinshi alikwete aletila fye mami ifima politics fye. Alisafwa koze asonkela muli ka two room, bedroom na sitting room, of which mwakutekele chililo mwalisa shupa nalisa atekele chililo muno mwine mung'anda mu myandi. Nomba ifyachitike kwena tafyaweme kuli imwe ba UPND. Kwena nga tamulosing popularity cha musango efi ishishibe ukwabula okumona nangu umo leader uwakweba ati kutaleta nangu kanono nangu bachiteshani abanankwe ukwisa bepusha abanankwe ukwisalanda ati mayo tatulebo ichipani chilekeni fye twaeshe nshila shonse natufika na kuma offices kwino kuntanshi tapali nangu chimo ichakweba ati batwafweko. Mayo mwilalumbula nefyo mwalaleka tumfwe chifukushi muleke tuleya lero tatwaye mulandu wako batumu nensu beni teta twamulekeleshe fwebene twalaipampalinga muntu anikane mumatumba yesu tushike omunensu. Efya abalumendo bali bilingana inkuni inshi mumatumba yabo fye until bazonkesha kone mpia ali ni secretary pa Modern. Efo kwali no kushita embokoshi mbokoshi abashitile ni balupwa abanankwe bali yafulisha kuma transport no twakulya pachililo. Kanshi ba UPND ngefe mwakulasunga abantu benu aho bane icho chakana apapena bonse n'abasambamo ebere efyachitika pamunensu na ifwe bene efika chitika kwena mukakose 2026 ba UPND otherwise limbi mukabomfya fye ama minzi yambi. Mwabafyashi chungoropo mkwai wa UPND fye barasakamana oyo kasako wabashitile ne mbokoshi wa bululu wako umbi wamushikile mwisaka kusiya vongoko sekretary wabo kusiya vonga a constituency wamushikile mwisaka bamba no kuwepati n'ingwena ya mulira ali putauka kanshi baile mushikila fye mwisaka oyo kasako bali mushikila na mu box chawamako ba UPND teba kudawa techitudawa bena ba UPND nifafye sure. Abasambi bakwa Yesu kalebaya. Follow I Love Innocent Kalimanchi for more updates. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.